Pengertian: batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, dan lainnya. Etiologi: batuk dapat dipicu oleh berbagai iritan yang memasuki cabang trakeobronkial melalui inhalasi, asap, debu, asap rokok yang melalui aspirasi, sekresi jalan nafas, benda asing, isi lambung. Klasifikasi: berdasarkan durasi, ada 3. 1. Akut, terjadi kurang dari 3 minggu. 2. Subakut, terjadi dari 3-8 minggu. 3. Kronis, lebih dari 8 minggu. Berdasarkan tanda klinisnya ada 2. 1. Produktif atau batuk berdahak. 2. Non-produktif atau batuk kering. Terapi: tujuannya untuk menghilangkan gejala batuk atau penyebabnya. Yang pertama, non-farmakologi, dengan cara menghindari pemicu batuk yang dapat dikenali seperti merokok, makan makanan berminyak, dan lain-lain. Minum air yang cukup dapat membantu kerongkongan agar tidak kering. 2. Farmakologi. Yang pertama, ekspektoransia, yaitu obat-obat yang memperbanyak batuk produktif dengan meningkatkan volume sekret bronkial dan selanjutnya secara refleks memicu pengeluaran lendir saluran napas. Contoh obat: Siladex mucolytic expectorant sirup. Isi kandungannya bromhexin HCl 10 mg, 2-ifenesin 50 mg. Indikasinya meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Untuk aturan pakai, orang dewasa dan anak lebih dari 10 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar atau 5 ml. Anak 5-10 tahun 3 kali sehari setengah sendok takar atau 2,5 ml. Yang kedua, antitusif, obat yang digunakan untuk mengurangi gejala batuk akibat berbagai sebab, termasuk infeksi virus pada saluran nafas. Obat ini tidak dianjurkan untuk pemakaian kronis. Obat antitusif terbagi menjadi 2 kelas. 1. Obat perifer, yang bekerja dengan menurunkan sensitivitas reseptor batuk di paru-paru. Yang kedua, obat sentral, bekerja pada pusat batuk yang berlokasi di medula. Obat ini menghilangkan batuk dengan menurunkan stimulus batuk. Contoh obat: Woods Peppermint Antitusif Sirup. Isi kandungannya ada dextromethorphan HBr 7,5 mg dan diphenhydramine HCl 12,5 mg. Indikasinya gejala batuk non-produktif atau kering disertai alergi. Untuk aturan pakai, 1 sendok takar 3 kali sehari sesudah makan.